Şakik Balki ayitti. 5 şadi 700 alimden sorudum. Biri akıl kim? Zirek kim? Bay kim? Derviş kim? Bahil kim? Dip şu beş şadi 700 alimden soramda 700'sü de bir cevap verdiler. Hem mes ayittiler. Akıl yani dünyanın dost tutmadığı adam. Zirek yani dünyaya özün ağlatmadığı adam. Bay, Allah'ının qismatını razı bolan adamdır derviş yani qalwına ziyada xahi bolmadyk adam bəxil yani xudayın haqını xudayın xalqından min qit yan adamdır deyib jogap verdi